Ostani kući i slušaj. Priče pod maskama. Podcast Helsinškog parlamenta građana. Vi slušate podcast Helsinškog parlamenta građana. Možda ti bolje zvučiš. Pa naravno da bolje zvučim. Ja imam taj takozvani radiofonični glas. Reci podcast. Vi slušate podcast Helsinškog parlamenta građana. Pandemija je izazvana COVID-19 u cijelom svijetu, pa i kod nas u Bosni i Hercegovini u prvi plan stavilo je fizičko zdravlje i građana i pojedinca, naravno. O posljedicama na psihu su preventivne mjere u suzbijanju širenja zaraze iz korijena promijenile naše živote. Danas ćemo razgovarati upravo s tobom, odnosno našom gošćom, psihoterapeutkinjom Irenom Đumić. Na osnovu iskustava za ovih mjesec i po dana, može li se govoriti o opštoj uznemirenosti i strahu građana zbog suočavanja sa nečim svima nama potpuno nepoznatim? Pa sigurno da može. Ovakve situacije koje su ovako izazvane iznenada, kojima ne znamo uzrok, koje pružaju neizvjesnost i određen osjećaj bespomoćnosti, koje građana uvijek možemo svrstati u krizne situacije. I ove krizne situacije itekako izazivaju baš to, znači neku vrstu straha, uznemirenosti, brige i najčešće osjećaja bespomoćnosti i gubitka kontrole. Ja bih voljela da se tokom ovog našeg razgovora fokusiramo prije svega na žene. Žene radnice, one u zdravstvenom sektoru, trgovinskom, općenito na ovim poslovima gdje su one svakodnevno u kontaktu sa većim brojem ljudi i bez obzira je li na nivo zaštite koje im se obezbjeđuje, u pojedinim slučajevima ta socijalna distanca, odnosno fizička distanca, bolje rečeno, gotovo nemoguće je da se ono ispoštuje. Kako se te žene mogu i trebaju nositi sa tim svim, to ih svaki dan čeka na poslu, na kraju krajeva one se nakon radnog vremena vraćaju kući svojim porodicama? Pa jeste, mislim u suštini ove grupe žena koje si sad nabrojala su dodatno pod pojačanim rizikom i za njihovo fizičko i za njihovo mentalno zdravlje. Znači stalna izloženost ljudima, stalna izloženost mogućnosti da se dobije virus i stres koji izaziva takva jedna situacija sigurno da dodatno utiču na anksioznost i na pojačan strah kod ovih žena. Također upravo to, znači one se vraćaju kući, tu ih čekaju porodice, djeca, znači one standardne obaveze koje sve druge žene imaju kod kuće i to je poprilično jedna zahtjevna situacija u kojoj stvarno treba dobro strukturisati svoj dan i treba dobro nekako napraviti prioritete kako se iznijeti s tom situacijom. Ono što bi bilo dobro jeste da žene u ovim situacijama mogu da procijene kada je to ova situacija prevazišla njihove kapacitete, to jest dokad se one osjećaju stabilno i da kažem normalno zabrinuto i da se nose sa ovom situacijom, a kada već to prelazi u neke razmjere u kojima narušava njihovo svakodnevno funkcionisanje i u tim slučajevima da potraže neku vrstu pomoći. Upravo sam te to htjela i pitati. Naime, udruženje Novi dan, odnosno vas 5 psihoterapeutkinje, je li tako, pokrenula je zajedničku akciju pružanja psihološke podrške svim građanima koji se u ovom trenutku smatraju da nisu u stanju da se nose sa novonametnutim pravilima života koje je COVID donio sa sobom. Kako su dosadašnje iskustva, evo 5. marta je tako u Bosni i Hercegovini zabilježen prvi slučaj, taj nulti slučaj. Imate li do sada iskustva, obraćaju li se ljudi za pomoć? Pa u suštini Društvo psihologa Republike Srpske je poprilično brzo odgovorilo na potrebe stanovništva u odnosu na ovu situaciju. Mi smo se organizovali i pokrenuta su 2 besplatna broja za pomoć građanima, znači koja se tiču nekih osnovnih psiholoških intervencija za smanjivanje stresa u ovoj krizi. Možemo reći, jedna je pokrenuta u saradnji sa Plavim telefonom, udruženjem građana nove generacije, a druga je pokrenuta u saradnji sa studentskim savjetovalištem pri Filozofskom fakultetu. Oba dvije su otvorene za sve građane koji na bilo koji način, da li direktno ili indirektno osjećaju nekakve tegobe psihičke s kojima se ne mogu sami nositi. Pored toga, Helsinški parlament građana je okupio
u saradnji s Udruženjem građana Novi Dan, čija sam ja predsjednica, 5 psihoterapeutkinja. Osmislili smo u stvari zajednički program online pružanja grupne pomoći. Ta grupna pomoć je orijentisana upravo na ove kategorije o kojima smo malo prije pričale, znači za žene koje su u malo većem riziku od profesionalnog sagorijevanja, od stresa, znači od svega ovoga što na mentalno zdravlje utiče u skladu sa njihovim poslom. To su znači medicinske radnice, trgovkinje, novinarke, prosvjetne radnice, žene sa dijabetesom, žene sa invaliditetom, ali i sve druge žene koje se jave. Trudit ćemo se da ne ostanu bez adekvatne pomoći. Razlika između grupnog online savjetovanja i individualnog savjetovanja jeste drugačija. Grupe su uvijek na neki način bogatije, znači žene u ovim grupama imat će mogućnost da razmijene svoje iskustva i da čuju jedna drugu i već samim tim se njihova osjećanja normalizuju, osjećaju da nisu same, podijele to sa drugim ženama, možda čuju i neki drugi način viđenja situacije ili kako se neka druga žena nosi sa istom situacijom, a naravno tu su i stručne osobe koje će možda ponuditi neke konkretne tehnike nošenja sa stresom i šta konkretno uraditi u ovim situacijama. Vraćam se malo sad, otišla sam, a vraćam se na ovo pitanje da li do sad imamo iskustva. Pa imamo, dosta se ljudi javlja na ove besplatne telefone. Problemi su svakakvi. Znači problemi s kojima se ljude nose u okviru ove situacije su stvarno svakakvi. Od pojačane anksioznosti do pojave paničnih napada, do toga da ne mogu da funkcionišu sa svojim porodicama, online nastava je, cijeli dan su žene zauzete, rade zadaću sa svojom djecom. Pritom neke rade od kuće, djeca rade nastavu od kuće. Znači, teško se organizovati, teško se umiriti, teško je napraviti neki setting u kojem će se osjećati svi stabilno. Pored toga, ova situacija u stvari poprilično u nekim aspektima podsjeća na ratnu situaciju, pogotovo otkako je proglašeno vanredno stanje. Znači, ona realno nema dodirnih tačaka, ali neki aspekti za ljude koji su proživjeli rat i određena ratna teška iskustva mogu da povežu podsvjesno neke situacije sa onim koje su bile u ratu i počinju iracionalno da razvijaju strahove od gladi, od napada, od gubitaka ljudi, gubitaka stvari. Tako da su u stvari da je lepeza problema s kojima se ljudi susreću stvarno šarolika. Ti si već to ovdje napomenula, ono što mene zanima jeste taj naš famozni porodični život. Svi smo se mi sada htjeli ne htjeli okupili, odnosno zatvoreni smo doslovno u 4 zida. Ljudi s jedne strane kažu da nikada nisu porodice toliko dugo vremena, odnosno imale priliku da provode zajedno, da se druže. Međutim, to druženje izgleda, bar ono što se vrlo često ovih dana može čuti, kao hodanje po nekoj tankoj žici. Jesmo li mi koji smo na kraju krajeva vremenom postali poveliki individualci, rijetko se osim nedjeljom možda ali sjedne za zajednički ručak, a da ne govorimo o ostalim stvarima, kako sada to prilagoditi da budemo svi zajedno, a da pritom doslovce jedni druge ne ujedamo, ne vrijeđamo, da napravimo taj balans? To je stvarno izazov i lično i profesionalno dolazim u kontakt sa parovima ili porodicama koji upravo imaju problem sa ovim malo prije što se navela. Znači, jedan od problema jeste da roditelji ili partneri imaju različiti pristup ovoj situaciji. Naprimjer, jedan partner malo više poštuje mjere opreza, drugi je malo opušteniji i tu već imamo problem, pogotovo ako su tu i djeca i onda su to potpuno jedna haotična situacija u kojoj su stalno tenzije, konflikti i situacije u kojoj se ne može naći prava mjera. Znači, jako je bitno uskladiti zajednički stav prema ovoj situaciji i stvarno ozbiljno se pozabaviti svim ovim mjerama koje nisu bez veze donesene, koje su donesene od strane stručnjaka i poštovanje ovih mjera prenijeti isto tako na djecu. Drugo,
porodice stvarno nikad nisu provodile ovoliko vremena zajedno. U medijima se nekako često spominje i naša struka također u smislu preporuka da ovo može da bude nadoknađivanje nekih propuštenih trenutaka od prije, za druženje zajedno, za neke rituale zajedničke, za stvaranje bliskosti i to je tačno. Međutim, mi smo također socijalna bića, imamo svoje prijatelje, druge, imamo rodbinu, imamo svoje poslove, znači naravno to su sve stvari koje obogaćuju naš život. Usmjerenost samo na porodicu i samo na jedne druge je jako teško izvesti da tu budemo stalno svi zadovoljni, ispunjeni i opušteni. Ono što se preporučuje jeste da se porodični ljudi vrate svojim rutinama, znači da imaju neke, ako ne mogu stare, onda nove da naprave rutine i da se drže i nekih poslova, recimo kućanskih, ako ne rade, i nekih aktivnosti, možda šetnje, i da svaka osoba ima svoj prostor i vrijeme za sebe. Znači ne moramo nužno, iako smo u kući zajedno, da svo vrijeme provodimo zajedno. Ako su partneri, ne znam, gledaju zajedno serije, zajedno se bave djecom, zajedno kuhaju, zajedno ručaju, onda možda mogu da izdvoje sat vremena dnevno za sebe, da se odvoji jednu u drugu sobu, pročita neku knjigu ili se čuje s nekom svojom prijateljicom i tako dalje. Znači, vrlo je poželjno isto tako i za djecu, da djeca imaju neko vrijeme za sebe i da se one bave stvarima onim koje njih interesuju u njihovom uzrastu. Tako da svakako da svaka osoba u porodici treba da ima prostor i vrijeme za sebe u onoj mjeru koliko je to moguće, znači u ovoj situaciji. Ostani kući i slušaj. Priče pod maskama. Podcast Helsinškog parlamenta građana. Vi slušate podcast Helsinškog parlamenta građana. Možda ti bolje zvučiš. Pa naravno da bolje zvučim. Ja imam taj takozvani radiofonični glas. Reci podcast. Vi slušate podcast Helsinškog parlamenta građana. Ono što je meni ovih dana isto tako bilo zanimljivo, kaže se da mi koji smo imali sreću i mogućnost radimo ovih dana od kuće. Ima nas, odnosno ima osoba koje su inače koristile te benefite ili nužnošću radila od kuće, međutim šta je sa onim ljudima, svim, znači i ženama i muškarcima podjednako, koji se prvi put susreću s tim radom od kuće, ali opet, hajmo prvo o ženama. Ponekako po defaultu ovim našim patrijarhalnim društvima očekuje se kada je žena u kući, bez obzira što ima posao, da će ona i spremiti doručak i prostrti veš i usisati kuću, pa eto, onda može malo i da radi. Kako to izbalansirati, znači uvesti jedan novi režim rada koji bi se poštovao, kako da čitave porodice zapravo to poštuju? Pa evo, ja kao žena koja inače mogu da radim od kuće, često me pitaju zašto ja ne radim od kuće, pošto se bavim psihoterapijom, mogla bi u nekoj sobi možda da primam klijente. U ovoj situaciji recimo radim online. Ja svaki dan idem na posao, znači svaki dan idem u kancelariju i od tamo radim online. Meni to jako znači, zato što se svaki dan, znači, ustanem, spremim se, obučem se, našminkam se, odem na posao, protračim prostoriju, zalim cvijeće, sve organizujem tamo što treba i to je održavanje rutine radnog dana i neke druge uloge, profesionalne, koja je potpuno različita od uloge koju imam kod kuće ili od drugih uloga koje imam kod kuće. Tako isto i druge žene koje mogu sebi da organizuju, možda ne mogu da odu u kancelariju jer su prinuđene da rade od kuće, ali mogu da naprave sebi neki setting kod kuće da je to njihov radni dan. Ako one rade u sobi, odrede vrijeme, znači imaju svoj prostor, imaju svoje vrijeme i isto tako naprave sebi kao da idu na posao. Čak se preporučuje isto tako, znači da se spreme kao da idu na posao. I da kažu svojim ukućanima koje su to njihove granice. Ne znam, ja danas radim od 8 do 2 i u tom vremenu samo radim. Poslije toga ću raditi sve ostalo. Znači uradit ću isto kao i prije što sam uradila, nikakva razlika nije i poštujte moje granice. Jako je bitno da se te uloge razdvoje.
Jučer sam bila vidno potresena činjenicom, tu sam vidio u nasilju, prošla je mlada mama sa dječačićem, on je vozio trotinet i u jednom momentu je stao pa je mahao pa je pljeskao ručicama, onda sam pogledala, na balkonu su stajali baka i deda, koji su također njemu mahali, nešto aplaudirali, tapšali. Dječak naravno izgubio relativno brzo pažnju, otišao mama za njim i baka koja jeca. Ja razumijem ovo sva poštovanja da sačuvamo starije ljude, odnosno da ti ljudi sebe sačuvaju jer su, kažu, podložni zarazi od ostale populacije. Koliko je ta njihova izolacija koja je nametnuta, činjenica da samo 2 puta sedmično po 3 sata mogu napustiti svoje domove, da nemaju ove socijalne kontakte sa članovima najuže porodice, dodatno stresno za njih? Sigurno da jeste. Većina starih ljudi s kojima sam ja u kontaktu izjavljuju otprilike da se osjećaju kao u zatvoru. I sigurno je da, s obzirom da su njima najrestriktivnije mjere u odnosu na druge građane, da se oni osjećaju stvarno kao u zatvoru, to jest da su zatvoreni i pogotovo što imaju 2 puta sedmično po 4 sata da se kreću i nemaju tu mogućnost socijalnih kontakata koje imaju neki drugi. Međutim, ono također što sam ja primijetila jeste da su stariji ljudi poprilično disciplinovani. Možda čak za razliku od neke mlađe generacije. Oni su svjesni da su ugroženi, svjesni su da ovaj virus može za njih biti letalan. Generalno su oni navikli da je njihov dan dug, kratko spavaju, znači da imaju neke navike koje su u kući i puno ih koristi i ove usluge iz marketa, iz apoteka, znači dostave koju mogu da koriste i na neki način kao da su se pomirili situacijom i čekaju, što je dobro. Čekaju kraj svega ovoga. Često ćete čuti od njih i da su preživjeli poplave i rat i neke druge stvari, tako da neke izjave njihove su također u smislu šta smo mi preživjeli, ovo je nama ništa, ovo će proći za mjesec dana. Naravno da je potresno da ne mogu da viđaju svoju djecu, unuke, ali eto, to je sad nažalost tako jedna stresna situacija. Ovaj primjer od malo prije je možda neki primjer gdje treba se i dogovoriti, otvoreno pitati, iskomunicirati sa bakama i dedama da li njima više odgovara da tako na minut, 2, 5 vide svoje unuke ili djecu ili im je to dodatni stres, znači prosto i s njima se dogovoriti šta njima u stvari najviše odgovara. Nekad mi možda iz najbolje namjere želimo da ih zaštitimo, da im pomognemo, da im olakšamo, možda to njima bude još teže, tako da to treba iskomunicirati. Na početku si govorila o tim simptomima, o anksioznosti, o napadima panike. Moje neko iskustvo je bio jedan moment straha pa beznađa i ove dana najčešće pitanje koje postavljamo jedni drugima, prijatelji, međusobno, imaš li leksili, piješ li leksili, sedativi. Kako, Irena, da li ih koristiti, da li koristiti lijekove kako bi se takva teška stanja prevazišla? Evo vidim, čak ni ljekari porodične medicine se više ne libe da vrlo rado prepisuju pacijentima sedative. Pa sigurno je da u nekim situacijama leksilium može da pomogne. Ono što bih ja preporučila u ovoj situaciji, tako i u bilo kojoj drugoj situaciji, da ljudi ne piju leksiliume ili bilo koje druge sedative prema svom slobodnom nahođenju i prema tome što su čuli od drugih. Znači, ukoliko se je pojačana anksioznost, ukoliko se pojavili napadi panike, ja preporučujem da se jave za stručnu psihološku pomoć, jer to je nešto čime osoba teško ovladava sama, osim ako nekad ranije nije imala takvo iskustvo i imala svoju terapiju na kojoj je naučila kako da s tim izađe na kraj. Znači, ako prvi put se osoba susreće s tim i ako ne zna šta s tim da radi, imam dovoljno i besplatnih linija, a ima i stručnjakinja koje rade standardno psihoterapijsku praksu, nek se jave, nek se konsultuju i koliko je potrebno onda da konsultuju psihijatra i da dobiju odgovarajuće lijekove. Također ono što bih voljela da naglasim da mi leksiliumom možemo da se smirimo trenutno, ali ako to stanje traje i ako naša anksioznost raste,
Znači je očigledno da taj Lexilium nam ne pomaže, on u stvari, što kažemo, gasi vatru. Onda je ipak dobro potražiti psihološku pomoć i riješiti u stvari uzrok te anksioznosti. Niko od nas ne može, jer zapravo niko i ne zna odgovor koliko će pandemija dugo trajati, kada će doći onaj trenutak kada će se postepeno ukidati ove mjere i zabrana koja sada stoji na snazi, ili kako bi svi sebe sačuvali, svoju okolinu od zaraze. Imaš li neku preporuku, nešto što bi moglo reći ljudima kako da se još malo izdrži ili još puno, zavisi, kažem upravo jer to ne znamo? Pa jeste, u stvari to što ne znamo koliko će trajati nam često stvara jedan od najvećih problema. Teško je biti u situaciji koja je neizvjesna. Ona se sve više usložnjava, u početku je to bilo šok, pa privikavanje, pa stvaranje nove rutine, međutim sad se dalje usložnjava zato što ovo traje, što je mnoge ljude financijski pogodilo i dalje stvara strah za njihovu i život i egzistenciju kako ovo traje. Međutim, ono što ja uvijek preporučujem jeste da to što mi predviđamo, koliko će trajati, nam stvara samo problem. Mi nemamo tu informaciju. To je sve stvar naše percepcije i niko nema tu informaciju. Znači, mi razmišljamo, moglo bi trajati mjesec, dva, neko razmišlja ovo će trajati godinu dana. Znači, svako zavisno od onoga šta je čuo i šta sam kako percipira, u stvari stvara svoj neki zaključak i onda prema tom zaključku se ponaša i osjeća veći ili manji strah. Ono što bi bilo korisno je da ne idemo u budućnost. Znači da sve ono što nismo sigurni i što je isključivo stvar naše percepcije probamo kao da zamislimo da imamo neke makaze za misli i da odsječemo. Ne možemo misliti o tome u što ne možemo biti sigurni, samo nam može stvoriti probleme. Ajde, fokusirajte se na sadašnji trenutak, ono u čemu imamo kontrolu, a imamo kontrolu u puno stvari. Imamo kontrolu u tome kako ćemo današnji dan strukturirati, kako ćemo provesti vrijeme, šta ćemo najbolje uraditi za sebe, kako ćemo sebi olakšati, koliko ćemo biti izloženi informacijama. Prosto sve ono što mi možemo da uradimo za sebe u sadašnjem trenutku, to je trenutno najkorisnije. Kad su krizne situacije, uvijek se preporučuje da ne mislimo na ono nad čim nemamo kontrolu, nego da iskoristimo sve one naše kapacitete koji nam mogu pomoći i gdje se osjećamo sigurno, korisno i stabilno. Draga Irena, hvala ti puno na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru i nadam se da će svi koji budu te slušali itekako moći da izvuku dobre pouke iz onoga što si danas kazala. Pa hvala tebi, ja se isto nadam da će biti korisno, a eto, u slučaju bilo kakvih pitanja, postoje stvarno mnoge sad trenutno inicijative i besplatne linije i grupe, znači nek se ljudi jave, nek slobodno pitaju, traže pomoć, to nije psihoterapijska pomoć, to je prva psihološka pomoć koja pomaže ljudima samo da stabilno prođu kroz ovu krizu. Doviđenja i prijatno. Ostani kući i slušaj. Priče pod maskama. Podcast Helsinškog parlamenta građana. Vi slušate podcast Helsinškog parlamenta građana. Možda ti bolje zvučiš. Pa naravno da bolje zvučim. Ja imam taj takozvani radiofonični glas. Reci podcast. Vi slušate podcast Helsinškog parlamenta